Sì, oggi siamo in un nuovo video di Among Us Cacchio, c'è la connessione del telefono, cacchio, cacchio Ma vabbè Andiamo D H E U R D A Cacchio, mi ha messo giù, addio Ah, cacchio, non esiste Ah, cacchio, cacchio Non prende, cacchio Non prende Matheo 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 No, non va, ma non va Ah, non va Ah, ma non va Ah, ma non va Ah, ma non va Ah, ma non va E me ha detto C-U-R-Q Ne crea uno nuovo Ne crea uno nuovo Ne crea uno nuovo Peglio C-U-R-Q Stanno di partire la linea G-U-R-Q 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 Poi facciamo J J T E W W W Q Q Sì, solo con questo L'ha dato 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 Sì Ma mai in tavolo C'è la mano Allora, deve andare su game E dopo c'è player speed Lo sto già facendo E metti pubblico Non è vero Scusate E aumenta la velocità Ok Eh, allora Ancora lenti Tre Troppi Troppi Anche tu sai Troppi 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 No Gli hai preso il nero Ci credo Ciao Nada bet Lava netto Nada netto Lava netto Scusate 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 No ma No ma Scusate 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 No ma No tu sei invisibile No ma No ma tu lo sei No No grazie Io sono un mortore Io vado a fare le missioni Io ci fanno un mortore Allora No No Sto accendo io eh Allora Quattro Sei Cinque Sei No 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 Ok ho tolto No No Oh Fortunatamente è morto io Ah Che è stato Che è Anes È evocato prima di tutto Anes E tu eri il primo Mangi Secondo me È Summer No Io dico Anes Manu Manu Ti stai votando Anu Anu E lui è bianco Perché sentete E lui è bianco Perché sentete quello che hai visto Però quasi tu che ormai è più tardi Adesso è un po' troppo male Dai Anes Dai Manu Manu No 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 sei tu Manu in te copo No Dai Dai Stai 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 No Sori Sta Rai Lai sempre io devo fare Manuel è verde, è l'impostore? no e chi erano gli impostori? così io sto alla larga adesso te lo dico un attimo che te lo cerco allora uno si chiama uno si chiama, aspetta un attimo che te lo trovo uno è, non lo so e l'altro e l'altro è? Summer ho trovato quello giallo, chi l'ha fatto porre il giallo? io no ma non è arrivato porre il giallo? no mi devo fare le porte io vi consiglio di votare Summer dai uno che è morto marrone ha detto no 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 ma tu ma Manuel visto che tu puoi vedere i quelli che sono morti guarda chi ha detto che ok e non lo so e Summer ok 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 Manuel è attento anche Summer non è vero non è vero non è vero aiuto Summer aiuto Summer aiuto da me Summer aiuto no sto andando a fare gli impollimenti allora io d'accordo di capire io d'accordo no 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 non è riuscito 10 9 8 7 3 4 5 dove sta la vera? è una bonetta allora ma noi chi è? dicelo dai ti prego ma allora io bianco tu voti l'arancione perché stanno confando a vicenda vabbè dai ok è quello bianco e quello arancione tutti e due stanno confando a vicenda ma bianco aspetta a me mi dice che è Navanet ah vabbè dai sono gli ultimi due come? come? volevo dire che l'avevate vinto perché bastava che rimanevate lì e uccidevate e nominavate gli altri due bianco eh ma perché se la vincevate ma dai dobbiamo vincere dai cattivo stai d'altonico eh eh mamma mia ma viene sempre un nome che cavolo ma non dai fallo io non sono mai è infatti non mi ucciderai adesso io non sono allora io voto z è tutto no se che se che se che è java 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 ma è freddox non è mai ok dai mi hanno fatto uscire no lo creo io ma non mi fanno 1 2 ecco dai dimmi z v ma io l'avevo già creato z o y s r q allora ora ripeto z o y s r q venga papilla tu che volevi essere l'incultore e tu non lo eri io non so se non vuoi no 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 ti prego no no rimetti a posto rimetti a posto dai ti prego ma quanti postori hai messo 2 anche se non ho stato no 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 dai ti posso vedere ma sai perchè e faccia pacca, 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 pacca sul sederino, pam, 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 pacca sul sederino, pam, io sto con un posto anche da buon, anche se ne so, io non sono un postore, almeno, io sto con un polpo, ehi, donna, come stai tu, ehi, io con un po' con Kogayashi, Kogayashi, mi fai fotografo, Kogayashi? Anche Matti, prego, vai, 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 mi sa che abbandonerò, non lo so, non lo so, no, non lo so, no, non lo so, no, Manuel, non mi uccidere, è pacca, è pacca, ecco, correte, è quello verde acqua, è quello verde acqua, guarda, corriamo, no, stiamo insieme, seriamente, non sono io l'impostore, guarda, guarda, sì, ho visto, avuto un'esipurretta, guarda, guarda, è stato un verde chiaro, ecco o che save, allora, ci fa st Str india, c'è, a rù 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 a rù, da nasce prudenza, non li do, non, e anche dal verde chiaro boh è detto che faccio mi hanno rinchiuso mi ha fatto fuori mi ha fatto fuori ma sei morto no ma potremmo perché mi ha fatto fuori mi ha fatto fuori ma mamma sei uscito mi ha fatto fuori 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 ma tu sei coi io mi ha fatto fuori nessuno non ho capito io lo so io no vai guarda che la vinciamo ma no però che la vinciamo ma no io lo guardo anche io dai siamo in tre possiamo sempre registrarlo ora stiamo vicini siamo invisibili Matteo vengo con te io vengo andiamo dai siamo invisibili oh oh ho visto ho visto ho visto che è l'impostore ecco è quello lì ecco è quello lì verde acqua co wash è verde acqua ho visto ho visto ho ucciso Manuel l'ho visto scrivo io no no ma non è tutto un paletto è morto sei morto stavo chiaro co wash co wash ma voi dove eravate voi dove eravate vi faccio sapere andate voi due vicini la aspettate la i la i attenzione la i io sono vicino a voi matteo non andartene non ci so un impostore che è morto scritto ca nella chat dai sì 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 ma siete usciti siamo in cinque a me mi dice che siamo in uno a me dice che manuel l'ha appena abbandonato eccolo mi sono clonato ma perché non sei che sei riclonato beh no signore questo non te lo permetterò mai signorino ma è possibile che tu devi sempre prendere le mie cose ma è manuel ma ma su due blu beh usciamo tutti siamo anuel lo creo uno io non io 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 ormai non ho già creato questo è induzzare ungo dai voglio essere l'impostore che è tutto un po' pericolino non ho zeta dopo a voi dopo a voi a o o x cu un zeta dopo a voi a o x cu si ho fatto un male cane ma non è quando hai messo la giustizia in 35 minuti la voting time a 30 ma togli il voting time sai cos'è la voting time? quanto tempo ci sono? no, quanto tempo puoi vedete le tele per votare adesso sembra guarda aspetta aspetta ma noi allora se io sono l'impostore o tu cioè restiamo se tu non lo sei e io non lo so non siamo perché devo andare? ok ma come puoi fare start? o no io? ecco le faccio stare ma perché adesso ne entrano? no ma va a prendere ma no mi sto prendendo il video io no io no anzi non lo so io non lo so io so che sei te perché? perché? perché ti hai detto io non lo so ok sono io però non parlo ok tranquillo che non ti voterei mai io anche io dai voto il step io voto il step io Joshi ma anche l'ho ucciso e dai cavolo dai dai ma non ho messo un finito ma non ho messo un finito schifo io ho accorto lo tolgo tolgo i'm 100 io ho messo un po' io ho messo un po' io ho messo un po' E perchè ti dovrei votare? Scusa. Io vado a storage. Ma non c'è uno. Dove? Nella cabina del capitano. Aspetta che vengo io. No, non è vero. Vieni nella cabina del capitano. Ah, è vero. Oddio, non ti prego! Eh, Matteo? Come hai potuto tradirmi? Ciao! Mi sarei ucciso in teoria. Vabbè, ok, ciao! Scusa l'altro! Vabbè, ciao! Ciao! Ragazzi, iscrivetevi. E mettetevi un like. Ciao! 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 Ciao!